so Karbi people salalong hachakan kapado. Lokhon hanse arong alongta hithi kimi kangpu panjia phan kachese. Korkanthi BJP Mandal Committee atum Methang polling station along Thongkebra Trok an Jihum Ripon Tanglo. Karbi no live prime tama birta longpen Nilisa Mijuli baby nonarju ikha birtang ton pen. Aning kanwang ason thak thaksi penengle thot tami Karbi Cultural Society pen patir piponsi Karbi khe along kithe nai ajutang hachakan taralangso Karbi risonimso rongaji katalona klamalong kapadopon. Karbi Cultural Society asong atumpen jasemet hachakekan kapatir pipon laki Karbi khailong kinang sot nai lapen kethe nai ajutang laki hachakan ta isilo bangso hachakan pinitara langso Karbi People's Hall mate ningkan esekpen iphong Karbi risonimso rongaje katalon along klamalongsi hachakekan padoponlo Ongdum KCS along kachirap duna bangphu bangphi lapen jutang kachinghon akarbia raratum kachitodun bangso hachakan along klamalong KCS tiripia maiphu Chandra Singh Kro kaningjia tengke hachake kanangko lake lokhi aphan ningkan esekpen karcho kedengpon lahenlo lapen karbia khe tumke ningkan esekpen iphong hachakan kenangsor hachake kan lake karbia khe along kenang sop nai laben ke thena ya jutang hachake kan pulute ili tum lukhi lo me aphan karcho hachake kan alamo jong se ingthum nam pulotang tam tum chini ji bari the aso katipi pirthe nang sun se karbia khe hakko pirthe kathi rang ve prang cho so na ve ju na so na ve thengpi theng prang athe rikang rino angkur pholong chupen si ke pareng sri bari the aso pirthe nang sumen theklong lo kathi pia bang karbi aso karba aso tum chumo ve jun mobe e thengpi theng phang athe ke chu lapen ke rikang rino angkur pholong ke chupen ke pareng kwan pin go son ji kai jin sun poma posi bari the apolong hukum jang se pirthe bang lo Pasha kulenga bia long nang ching ton se kulenga bia mangalong paso nang ching ton na hut teron rong sopo bang amang keman ekdam long lo je kar bia phanang kara je phan ethak siningang song ke do bari the aso pirthe na sun elo pasi komak KCS pen kapin khara teng ongdung araratum kroisi nonki amethang jongjong ahemalongta hachakan padupon rebasonsi thekpon longlo lake ningkarong mati jutang kangthropon ang theklo puta KCS samaiphu kroasangho ningje News report Rosenthal Karbi Anglong live Lakha inkorapho nilip MSC constituency kaparlo koilamati pen kahelo kilometer krepho inglong atok lokhan hanse arong alongta hithi kimi kangpu ponja phan kunra rahem kikim keranga sai pangcheng pon bomlo hithi borwa tebok terai kabe penta atok anu gedo ararato penang ara kesu chechakna ingti menthu sanghan kachonam dam lokjia phanta Halloween ahithi kulara longsi palidam nangna Setami isi biruta kemiason puli jongdam deta hinoni athe lokhon hanse arong arara tumta nonke hem athe kubalongsi ajara sonta chojor chonam longpo lokhon hanse arong lake nilip constituency kaparlo koilamati pen kahelo kilometer krepho anbak doji non bangsoa dimalong irui pen kangnia hithi kapangni ponja phansi jesik pontanglo lapen bangsoa hithi amen lake lokhon hanse Friday market pusi pachathang ponpo Laso cheklo angbong kangpu ponjia phansi rongarat thurpak pen hithi kulada hem kikim keranga saitami klempon bonglo hithi ke mo non ke bang ji hukubar bang li mo next ke bang ji hukubar bang si aso bojar bang ke bidu ponja koi siklo de koi siklo dari ko ra hini
kopi ani si paman ni dah labang so hithi ke hukubar ni si pathik pon bar ni ke labang so bozar hem ne puring ma tuman pen mangke khondo pli lo sila khondo pli bang non hukubar ni mangke la kadok kabe safani do lang sila hai safa po ke lagi kinang ji tumta la hum trok do lang lagi kin petang et po asin mo lagi ji nang tu rong pen si klem no ma rong pen lo anam en ipin pen anam et pin pen itumna khondo pli la ring ma tuman pen khondo pli do lo sila khondo pli sini tum kadok ke virat do an pen arong halapu bangso hithi mesen pen kechari kachalon ponja phanta hithi a committee sing ponsi samsing hanse a phan maiphu lapen semsing rong phara phan rapchun bangarpu pekponlo tum chuning ri ponji ke la hello ladak nini tum bojar seng lo la sikado ka we la bipari ahin golaghat punon bugian punon dan borpothar punon matikhola punon tumha same nini tum dak bojar nang bi deni fansini tum chuning ri ponlo dan methang karbia khai same dak han ka chuyordonji fans same pene inglong han hai bang ke dang nini tum bi pon po hai same ni tum awar sai bi pon po kithir thebia phan ka chuning ridun kangtung la hello dak bajar ahem misen ahem kithir thep labangso bajar hem same kilong ya phan dagili tum kaching hon ni lip MSc phan same chuning ri lo lapen karbing thomas council cm tum same chuning ri lo dak kithir thep kilong ji napon inglong ha wars same kithir thep kilong ya phan nilitum dak rong plido karbi rengma lani tum rong pli arat sami labang so bojar kireng thibji kithir thibya phan hem same kithir thib hem gilong ya phan cm em atum lapen mla mec atum phan same kachuning ridun ya phan itum dak bojar committee ahin dum same nitum ninghang lo labangso ahithi ingpulo pulote jasemet chekso langtuk be arong upper degrum phangcherok khanari mai arong thengkarpu lapen richang ariarong araratum penang an chojor cholangana thu mate kachonama warsai longpo koilamati pen samsing ingti karbiang long live non ke bangji arkoi chiklo ni phai kora trok arni karbi anglong west karbi anglong labor union atum pen bang pharohini ke thom so se amuluk cheto pen republic day talondon ji ke bangji arkoi ni phai inkora trok arni india ke jokban ningkarong kajepi arni mate republic day katalon ponja phansi chesik chedang pon bomlo laposona pora hut karbi anglong lapen west karbi anglong labor union ahin penta alira champen talon dunji pusi labor union asong japo bidasing rongpi pen kaningje padupon Karbi Anglong Labor Union, I am taking the in charge of leadership. We, the Karbi Anglong labor peoples, we are very struggle for our labor rights, but still we are beyond the welfare and beyond our wealth and incapacity to do for all the development purposes. That is why we come to know ourselves that we are like the slave in the country. And to free from the enslaved cultures in the labor and work performance, we are going to do for our level best that we are going to do according to the sophisticated civilizations like modern technology and the mechanical labor and the technical labor, engineering labor has to be applied in our labor society. nilitom karbiang long loi fasa hemalong rongpia sangho lapen ari sangho tum jok jak nangka humri ahut labor union karbi anglong lapen west karbi anglong kelangchari abang manop kramsa kaninja tengke arkoi niphai ingora trok arni labor union doan chingrum petpen det pi alama ingthur ponsi republic day talondun po karbi anglong labor union pen non ke bangji republic day phansi niritum ke claim ke damponji phansi niritum labangsu kapachini ke lahelo dak wis karbinglong de fulong sitame niritum republic day kapalon lonji phansi national flag kang thokonji phansi niritum chisik kedang ponlo lapan ke niritum west karbinglong along sitame ke claim ke damponji phansi niritum adaka chisik kedang pon pusi adu we phana pachini lam teke lahelo lasi niritum kedam tang apor hut
September ceklo 20 September ceklo 20 Kramsa sangho kaningji thoke labor union ke claim kedam atuma phanta EC sorkar akera asonamong nang pipo nang popusi kedam tang arni ketok jir alupen karbianglong adisi lapen KEC CEM tuliram ronghang atuma phan pipa jirdamlo bonta piniarni anta nilituma phan thangnata RD nang pipon pilang puta ningduk alamthi chepaklang pon News report Rosenthal Karbianglong live Korkanthi constituency BJP Mandal Committee atumpen kedamtang arkoi ni phai krehini arni long kre ke thom a polling station along chihum ridamsi mai padopon kedamtang arkoi ni phai krehini arni Korkanthi BJP Mandal Committee lapen Sakti Kendra atom chilang rapetsi polling station along an kahom ridamahut Ramsing Tisu LP School Hemathengno lapen Malong Ari cleared up LP School Hemathengno along mai padopon Ramsing Tiso LP School along Tekelangjun polling station laben Sonapur polling station Apharman Kepadua Maya along Tekelangjun polling station Amai Phu Bodon Singh Rongphar Mai Chapahem Phu Ponlo Maya along Mondol Amai Phu Doloi Ingti Kisan Morcha Amai Phu Mohen Singh Teron Gram Kendra Klembang Phu Bor Singh Hanse Tumta Chetong Dun Renti Sonsi Malong Ari cleared up LP School Hemathengno along Kepadupon Amaya along Mondol Amai Phu Dolo Ingti Chetong Dun Thu Anparta Mondol Kongchunbang Donsing Ronghang Sakti Kendra Klembang Phu Prodip Rongpia Tumpen Danglok Youth Morcha ST Morcha Mohila Morcha lapen Penangan Song Asong Jatum Chetong Dun Bangso amai ke padopon alam thi Mondol amai phupen ke thana tengki BJP atum kaching thoramo ke claim pona sai rara tuma phan ke pachini dak pen BJP aphan vote ke jok pen kachepa hai ponja phuthaksi labangso amai ke padopon an parta ni thom verang bong Korkanthi constituency ke parlo polling station thom ke pra trok an ka homre asai pachun pon thek ke claim atum ningisi ke duang theklo laben ke claim atum setami amethang ka che claim anja asai kachichinia joklo pu than pon se mission pen mai pachun pon Raju Tiso Jindabad Raju Tiso Jindabad Sidak armung kisitong bang penang kisitong anjok nili theklok pen tamen ning rong piklo asi Bharatiya Janata Party akimang ke lalo je BJP phan but pinangji pulutang te PPA prang si iposi pinangji ma labangso butas tumpan aning samjin pen mate BJP government tum claim ke dam labangso ahok pet dalam than pansi aning pang sambasi but nang pinangji po bangso kemang pansi itu Mondol Committee lapen Sakti Kendra lapen polling station tum pansi rapet pansi labangso sai bangke pinin bangke pajut pon Dokmoka pen Semsing Ingti Karbianglong live Akhiro pajirona li tuma phan apor kachipi pen birta naglang dona pot pinia birta ke laponsi kangtoniklo